Madre mía. Sábado 22 de junio de 2019, tercer día de celebraciones del Orgullo Gay. Casi las 12:30 de la noche. Y no sabemos hasta qué hora durará esto. A las 12:30 de la noche todo está vacío. Imaginaos la calle de allí del final, que es Viuda de Palza. Madre mía. Bueno, y hasta aquí sube la música también sin ningún impedimento, no hay ninguna barrera que lo impida, y sube y se expande, y además no hay ningún ruido ambiental de fondo, es lo único que existe allí, así que imaginaros.